Lamsogo hainai teisa tini ani kwtal vlog ha, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang laiphang tanna bagwi thana nai tongo. Bisi hachalo ya, chini nok ungkulukni thalik buphangni duita laiphang mane chikon chikon achaijak tongo, hwnkhe abono tanwi gudok chanani ta. Khe kisa kotor kuk nai tani tei hai ta gudok chana bagwi. O bisio le mui masing se masa gra iko obo khe takla so ama kaibai ma wngkha oi ko baksa hai thwi thang bai tamo wngkha sito sai se manliya. Puila kaima to kwrwi kha kwrwi kha phangsa phano phangsa phangni simi sio. Banta thangsa ma ba tamjani hoima hai se wng tong sio. Obono nang tini belai kainwi kaitham se khoi saichung ba mosdeng chana. Saichung chadro ba kainwi kaitham se khoi mosdeng chana. Chini yang rogo amswk sak laiphang paisa nangkha hwnkhe 20-30 taka. O chikon sa paisa nangkhe. Khe nogo laiphang buphang tongo. Khe paire chana nangkhe je paswk sa. Nogo tongma bagwi. Hai, nwng oro de? Nwng buphuru bachai phaio kha sa? O gate doga phiyokma khna kha, hwnkhe phaio kha ta thwi tongmani bachagwi. Bajar sori kwlangwi ang laiphang tanna thangmani hwnkhe ba kisa eko kharap sakha, haphano khamya. Abono serem serem kheno chana belai nola ni tei busu bang. Laiphang khuk grana, tini o laiphangno ang rwui se gudogwi chanani miyani a tongkhula. Mane tei phonsa narwgwi tongkha ta bajar seregwi, abo khe gudogwi chanai. Mo gwdam, mo gwdam, ama paiti haikha. Bo lama himtwtwi bazar bwkhak thangkha hwnkhe ba tengwi nukha khe paiti haikha ta mo gwdam. Kwlwi kwlwi mla. Amui. Thaipung bwchwlwi ni o tini o saka saka je brown colour phaida, omo khugwi khibiya hwnkha hwnkhe mui colour sitrai thango. Tei abono kisa kisa rogwi rwnai ta bukur ang. Naithok naithok khlai khum bal tongbai o khe eko. Tamni bubar chikon miya rok le pura bubar kotor kotor. Mane bo bwkhri kotor hwnkhe se bubar kotor wngo hai diba. Oro tin colour tongo. Obo hwnkhe tamni white bai pink colour, omo khe white colour simi. Eko ayang o hwnkha hwnkhe manwi hamya twlangnai phai o kha, tabuk mar kheno bahai mwnamna wngkha. Watwi wana bagwi nobar sip sip wng phaijajak kha. Hwnkhe o ani logi bo tabuk se bo ongkhor thang watwi watwi twi sing tongkha, o se duty thana hinwi ongkhor thang. Watwi manjak sini bo khe lama o dego. Chini dragon fruits bubar nosto wng thangkha eko sogwi. Ang uskango naiphai phuru no bubar nosto wngna naima hai kormo kormo wng tongkha hwnkhe bo ang saiman thangkha ta. E omo le bubar nosto wngnai jat sla hinwi eko. Ses masana korok khata masa liya bwthai. Phungni samung humung pai pai baikha, mamwi rok tei song pai baikha, mui hwnkhe gudok mungsa, hwnkhe tei mungsa hwnkhe derso bwtwi khlai songwi rwkha ta. Hwnkhe amswkno mai hwnkhe to songliya, mai hwnkhe miya phungo songmani tongkhu. Hwnkhe taise o miya kiriton wngma jaga mai rok rohobla, hwnkhe atengkhe aborokno chajakha, hwnkhe nokni mai hwnkhe chajakliya, hwnkhe ba kwbangma tongkhu ta. Hwnkhe abono no tini tei porogo chasinai ta tabuk phungo. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe kisa bisma phehelgrana bisna o. Rokograna bisma tamjani ruwaima hai wng tongkha. Watwi bwswk kwbangma khe wai tong norok tabuk phunukgana. Amswk khe watwi bangna hinwi bangsukha, watwi bising bising pherang bo rwi tongo ani kirima. Ma. Ang tamno bisi kiri bo phaidaman pherangno. Watwi nobar rwkhe aswk kiri thaya ang pherangno hwnkhe mar kheno kiri. Bubar tabuk amswk khe camera sagwi tongma se pura pherang. Pura phano phan mobile se kichu kisa kama bera se kiri buka. Tabuk hinkhe mogodam rugwi chagrana, watwi bo wai tongo. Watwi bising bising rogo tei mogodam rok rugwi chamani kutung kutung bwswk thok he da. Sogwi chama se bisi thokjakugo ang khe hoki o khlaiwi. Hwnkhe sogwi chamani se hoki o sogwi chamani thogo ta taisa bahai bo motom wngo. Amo se khukma ko yaphango bini bahan se kwrwi bokol. Khe takthai thaisa khugwi naiwgana. Obo khugwi naimale kosok gwnang se manjak si eko buchugo kosok. O watwi ni bagwi tabuk nosto wngbaikha ta, yong se kotorma bisingo chajak. Hwnkhe khugwi paibai eko je kosok gwnang no khe rasui nakha ta ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe rugrana cooker o khe se ruknai. Cooker o hwnkha khe bisi jora nangthaiya. Dati no munthang ta aswk gas hor rok hapthaiya. Hwnkhe ba box eri rwkha eko oro munkha hwnkhe kariwi chasinai ta. Yang watwi bo mese mese wai tong. Tabuk hwnkhe ang dustbin o manwi hamya khibina phaijak. Mogodam bukur tei phungni laiphang khukmani bukur rokno. Lama pura hasingsa kuplung. Oko pisni lama le hwnwi no nukjakliya. Hasingsa mamang se wng tongsio. Black ino gate o nasing tongdi hwnmani tu tongsi do. O, nwng oro kheno, oro nasing tongo na. Tongo de akon haphaio ang. Miya dang khamo uskango lama srammani ses. Ha se kwrwi kha pura ha. Kosogwi thangbaikha. It rok se ulta pulta hain tongbaisio. Dalai rwna nangnai jabo cement bai khlai. Ani khorang khwnama le petum twi phus phaio kha bo. Buphuru chini khorang khwna no abo se naio ba. Pa pa dik dik hai habwi thango gate bisingo bo. Buphuru khorang khwna no abo se nai tongo bo. Kutukjak tongo juta yang yang ni tu baio. Wngkha thangsi thani nogo, nogo thangsi de. Tabuk hinkhe Blacky no tuku rwgwna, tukuna naiya, yang waisa yang waisa haino khar tong. Yang khe tukuya balokmani pura mwnam sukha, taisa watini satung bo tungya, bini bwsak bahai room rogo wng tongbaikha, atingwi watwi bising bising kwchangjagwi phano tongthung tuku rwnai tabuk. Ai, ma tuku sinai tabuk khe nwng? Ma tuku sinai? Yokliya tabuk khe nwng. Twlang di, twlang di. Sopre twlang thang de. Koi mas pore tukuna nai tong bo tabuk mwnammani ma. Bono tuku rwna bagwi tam budi ma kari kha nahadi. Jotto doga room ni soima rwbaikha, tamni kha khe kharwi chuki tola habwi toi khe tai sokok maya hwnkhe ba tengwi doga se soima tonbaisio. Tang khitong da tang sirajak, nokrai sa hai, asa kapha kha, lengano, twrwk twrwk khe bwsa khude. Shampoo bahai bahai khe phaikha, tala motom sinai. 2 mas ni pore tukumani. Tala bahai motom motom ongkhor kha. Barbie tei bono motom jagwi hamjak nangkha. Khude, khude, bwsa, khude. Tabuk hwnkhe phataro kisa ongkhorgrana samung nangwino ongkhorna nai tongo. Kisa misa sajagwi nakha bwrwi borok ba kisa misa haino sajagwi mano o. O koyek din o kurti mang chumjak sukha tamni hwnkhe chumui aram nang tongbla pura soft wng tongo. Hwnkhe tingwi obono chumna jajao kha ta. Hwnkhe boro thana nai hwnkhe norok nugwi mankha na ani yago ration card o masni mairung bo karijak ya kho hwnkhe ba tingwi mairung kari nai gana. Than tongwi than than chwng ration thana se tabuk. Bag nakha tabuk ongkhor sinai. O jaga o bisingo bosta tong taisa, bosta bai ration card. Sanja se wng tongkha, o Blacky bo logi logi rwtharna swrang langmani. Watwi ni sal thanda wng sugwi tongkha. Bazar tong oro, tong oro. Hero watwi jora o bazar mwkhwtwng phalnai rok bo kosto wngya jakhna phalnani. Tabuk hwnkhe ration sokpai laikha, amse ration sokpai male pura manwi kwrwi, chini bai ata kwrwi, hwnkhe ba mairung, hwnkhe tei thok rok tei mosla rok simi ta, hwnkhe ba mairung twlangnai, hwnkhe tei thok char packet nakha, kwchak duita, hwnkhe tei kuphur duita, amswkno nakha ta mosla rok to nogo kwbangma tong khe ba, amse nahani go ration gana o, hwnkhe twma bwthai hin tong ta bono amse dalim bwthai bangmani bangmani. Hwnkhe tabuk khe ration mairung kari pai eko ani logi phaikha Bahubali wngwi mairung 25 kg pura bangra saka o boksawi. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Bhagwan Thakur Chomoni sokphaikha. Hwnkhe oro sokphaikha hwnkhe no pura wahan mosteng tohan mosteng pura mar kheno bahai motom sai tongo o jaga o, o Chomoni o. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Radhanagar o sokphaikha, hwnkhe puchka chai thana hinwi uansukmani, hwnkhe ba oro charangliya nogo pai twlangwi chasinai ta nogo aram khlai oro khe bacha bacha chana sele hwnkhe ba atengwi ani logi painai phaikha eko puchka. Eko bosta se sisi gana. Black bo hair black khaijak jao hai phano betha khaya ta. A sotonmani bini rongmani wngkha. Bo kam duna se khainai jera bo kunu help khaimani haile. Mani, oma, puska pepa se soton tiro. Nono puska kaisa sa, ako, iko kobor waijao kha. Kichik bai suka kobong bo. Tubdi. Wai, subai runo. Chini nogo do thok habo bisi tamni hwnkhe daily thokni mui dui phat oko mane thokni mui simi se duita rok songjak buphuru khe hwnkhe abagwi thok hapta. Ba, puska se balok suka haile. Mosteng bwtwi se swkang nangrana. Mwkhwi bwtwi chana muchungmani to. Thokjak mula bwtwi. Bit lobon tei seri nagana bwtwi o. Ino riya? Rinai? Nerod hamya wngna bagwi no. Ani bo tangwi galok sidi khe. Yasi bai no. Ni yasi no chamos wngkha ta. Nwng tamo manwi duna khe bojagwi phaio kha sa tabuk. Ha? Tam khok sa nwng tam khok. Iko phaikhe. Tathan, tathan. Thangkhe nwng bujaknai. Pari bujak phiya nwng. Tori. Nwng bujaknai si ulo khe. Tathang sidi wngkha tathang sidi. Wngkha ta walai sidi wal khe tei bujaga nwng. Wngkha. Walai paya bujaknai si. Tatha twijak bujaknai si. Iko. Bujaknai si. Nwng ano oro yak ri tongkha khe nwng bujaknai katinai hai da. Bini yak kongni kongni si ani yago berajak ti. Nono buna naio. Nwng bujakna phuru simi da ani yango khari phai. Nwng bujakna phuru simi da ani yango khari hai.